бабалардан мирас болып қанымызға сіңген, тамырымызда бүлкілдеп жатқан ізгі қасиеттер баға жетпес құндылық. Ұлттың табысты болуы оның табиғи байлығымен емес. Сол қасиеттерді бойына дарытқан жеке адам қабілетімен айқындалады. Межеге бет түзеп, қиындықтан тайсалмау, қайрат жігерді уысқа жиып, арманға ұмтылу шарт. Сонда ғана болашаққа жол ашық. Я всегда мечтал не просто отгружать глинозем, а выпустить свой алюминий, воспитать своих специалистов и выходить на международные рынки с готовой продукцией. Действительно, это была еще одна мощная крылатая мечта. Эта мечта моя и ваша осуществилась.